senotlolo sa ntlo kena ke o nele le di-key tsa koloi va o lo reka dintho tsa lelapa o gutla ke re ngwana nthuse pelo ya ka tletse e re ngwana mpuse next to your care fa o jega nthule only one call away ha o mpatla mhule ha ke fihla nsune ke o nele lerato ngwana ka hle sebile majita a re ka ro njisitse pesa ha ke sena le wena ke batla ba le wena ha ke na le wena ke batla ba le wena mo ke o nele tsena kaofela tsena kaofela ke o nele tsena kaofela shebile wena ditjhabeng ke wena fe ka mogolo motlang ka be ha o di mabeta we khabise fela ngwana ka ne ko fepe o seng photo ngwana ka sense ke kopanya palo tsa ka ke bitse ba malome ka hla from any angle dula le motle ka shoya ha o etenya le fika la entle o seng photo ngwana ka ngahlanya ka ro metsi mollong ga itsedi wa be ha go bona motla jwang o masiba wa fofa ha o bua ntso theta e ka re whatever go nail it